bono pressure na bwate yake irake na inche na iranire ekeroge kia West Mugrango 2027 nonde na kinkobo bako nya watenga kemo sio chiro bo deputy governor so chire kende injetini kwenda bo deputy governor nkebwe ko manyene ni nsaine kwa be governor lakini ekere inga kijira ikeyo ko bo governor tingoteba achobono kora no kwendra koros West Mugrango ira nasi yarenge oseira nari esina etigirete na ndi nyesu kimonwe motu mono ekiagero muchumbo ororo osadirie esese ndo finirwe egasi tuigwana ine egasi ya no kunya kurangeria abasikari rero yaikeire ase ngo muchumbo West Mugrango egende in history omuchumbo West Mugrango ase Kenya ngima ase omuchumbe atagenda akwanira abantu baje rasma twara abasikari kiramo saibere West Mugrango tagukwanira tagukwana no so bo tabwatiba basikari tuigwana na abantu amine igotiga tubwatirane togende mutuga tagete gusaba na ende tubwaterane kuna efamily yomugusi onyogo mo womugusi botakeire nengakie ebi chikabira chinde bisakubinde moroje yabekaniramo moroje munabekaneta ngoja gukora bire okugamba they are doing their own conversation tuigwana na abantu aminto na intwe igona ari kuboria abantu aminto na intu yaikira engaki tugwenerete gochamo kuna abagusi tobekanamo tokore a conversation yaitu nyuma twabere tukubwatisie bisakubinde twabibeko bogambi kero basoiro bogambi bebo mugusinga nakorete ki nare ngororo ese serikali yaita ya 2022 ni tutwaje bekororo bono igantu chiete tonyore shairi yaitu twatakere muno mugusi omogere mata twabwatisiri twakure nere myaka yonsi iga ekeranyorete birugu bya serikali taityo mugusi no enekemo tuigwana ine paka nonye Timothy Bosire riroba ibamu ngainete nganko bwatoro bo minister omusikori akaenda akagura chisuti konye gati tabe kuchyobi igoro yanyorekanete ngamba korete kamo chorete bona kitoko boringa inkyo kungainira omuntu agore suti naende tomwari baga tuchego na tebire twakwani nabarai twatebire nga 2027 kuna toko genda rasma tobe united kuno mugusi na ende toko ba united under Fred Okengo njomo nyene twakorire bikaranso no musiko yo Fred Matiang'i December twakorete gikaranso January twakwana nere na ende twibwana nirenga ubunegeza kukyo mugusi itoko bekanamo na intu asego ikeren serikali eri ya igoro na intu to negotiate engaki eria yo mugusi ari korwegese rigochisi ko bono yakoreki na intu nto isane ko gambe enseje taibo igo oise ko rank leadership asa abantu bagambire enseje igo ko nyomo gusine ero bwate erieta ekere engaki Fred abaria uru Muigai Kenyatta amutigireta mamraka tagamba buya toko bwatana irindegere 2027 twa neri agatato naende korakwanania esengenchonga asemiaka ekarikobange bere nenu society ebere nenus tinda atoka irindegere ukwanira na gusegutitania birengere dina abantu baminto anene esengencho nabeirare neringa na inche nabwate bintu byane nare okora ekemo kiabo after chikura chiaerete kaina gasoi skuru gukora masters ibono gana kodire ande nani orangene renga kiri bagari atokire erindegere turate bani birengereri igyakabere ande ekero chikura chiaerete umuchumbo munyaka ira chikura nere buyakora moye ribaga erindegere nera arakorera abantu baite gasi tekorerekana buya ekero chikura chikwera naende mwanza gukuna mabarai bachorire muiko bai baga bakore gasi igo inere sababu yanyarire kumbeka are kidogo n'abantu lakini rende noe konye kindare ukwana tore n'abantu gucicanye birengereri tigankwanira oburai bwa West Mugrango ekero naringe West Mugranga twabwateranete n'abantu asobokora egasi yawo asensemo yobwagati w'ekikuru kyetu twakorete asensemo yokubeka kistima twabegete
na ende gwikrango mwerio rito gochukurwera obisi twakorete sabe ye chistima asange sana tugakora Bungoris tugakora Nyangena tugakora Girigiri tugakora Nyaigesa tugakora Rangenyo amona sanda ange egi ya minute nga yari gocha kobongwira na ndobis chiseme chingocha kubeka twarenge chistima lakini okuminkori nga pakekero konye twakorire gasi iyo na ende ya ikirenga n'ekibesa cyari kubeku chistima kibekwe umuchumbo itocho retu stimu gaka taranyara gusuma erindegere chistima kikibeku abantu baito bado bakorera stima mbabwati na enda se myaka ye bere nenuso karakobeta tabero obisi hasta yes stima yabekirwe no ene kitaya na begete weta erindegere konyora security y'abantu kuna Rangenyo tukabeka ari Nyamire stage tukabeka Shivering tukabeka Konate tukabeka Kibirigo tukabeka Miruka chistima cyonsi kirimete erabwo mu chumbe igabweneta abwatira ne county erindegere ko make sure nga chistima cyungwa kanu kire kipil aseripego koru yako rudipea erindegere abantu banyare konyora chistima eyo yonsi gerimete amache twarimete weta tukarema amache utanyore tukarema amache Nyaigesa tukarema amache Ramba tukarema amache Ikonge Busamara wa Ngumbu adia na mange ayande twarimete tukabika chisola na tebu chipambu chiasarigete chiawenete koroswa erindegera amache ayakwe abantu banywa amache gasi njanya okorwa egesima gioka geokora egasi bono iga nekianya mwitreko ekitwarimete na kiakonya abantu asenga kiyega yegurura yaringe chipasa lyo botutukani bwabero robo besana mtwa iwa angeti wikisa tuchi aitire ekaro muchumba abantu baye kurwobisi agotebanga nabwo batutukania gose baenda bakabacha chibesa chipasari lakini nabarumba atebanga umuchumbe amona barayi bandi kurwobisi yaye na ubari kubwatira n'irindegere gosari chipasari asinga kijane na betororo ntuchiti korakana bututukani ubwe chibesa asensemo y'chipasari ya nyare kanire gose yamanye kanire ngabono iga chibesa icyare gosoka cyagenda kisukuru gete cy'abantu bakibwati gucyororo bairiranira gucibesa icyo bari abana mbare gosoma narora noena ebijana bya chensi umutandao ibabwatie ekora ikinde yae tuchibesa chibesa cy'ipasari bakagibwate karo bagibwati abakanda bakanyora chibesa cyasi cyatiete taikora iki yarenge ne saipa kevu yarenge chibesa cyarwetu kikanda kikasokera ibu chikora iki kire gukirogora burabu ase chibesa kigosokera igonje nare ko buri umuchumbe nga chibesa ai bukie serikali cyarenge kinyinge sana ekaro nare ngo visitu are kwa wa milioni 137 milioni 137 137 million ekaro umuchumbe baswa ero West Mugirango gekonyora karibu milioni 200 nechi pesa chikurwa se chipasa lia wichirange 64 million and yet abantu ba West Mugirango mbai konyora bese echo ibago firi chifom mbai konyora bese echo nkiri gotara igonje nare koboria abantu ba West Mugirango bai mukeigoro konyora chipasari ne haki yabo erindegera babodie chibese chinga chigocha na intubuna twachire bono iga rasima na intutumubekere pressure erindegere explain y'abantu baito chibese cyose pichiko ru national government nka ichigocha chipara cheto moroje bunakire obu odigererie parerie eremumbu arie koru gonyunyu yanda paka sironga igo yachie kare munekera gita egakeiwa tichietiebe kuno no morom embura igego tu abantu bakwama ogende para nere koru kwa Kibirigo kiambere yanda gusoka mutagara rugoro epare iyi yaremwa baada ya miaka 3 kurunaka rweto obisijanya kuremwa ibaga yari ko bekwo morom igo yabegetwe ekebuse bantu mbayigweta yasareti gumono paka none abantu bagotumeke pare iyi bagotebanga umuchumbe no nyatigete pare iritaje saria erindegaraje tige buna yarenge kyagana ngweta barenge